Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq hawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu aqyawf-anr siqnya-eu jeq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awq laer aertaq-euq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 2-euq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf maqmuiq maqdzaq-eu yawqjeq navluf byaerdzae yaf-awq. Jaqmyawf maershuir, yawmuiq janrgeuf-eu, myavnav nav-eu, hawr-eu dawqdoer ngaeq-eu dawqtawvluf byaerdzae jir-awq. Zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu lof-aer, nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu aqcoer pyeuf-eu yaerdawq-anr dawrmawf-awq. Dawr nar-aq, nawmaf huiqlar manrlar taef-a laer aertaq-euq mae. Yaerbof ardeuv heudeuv-aq, aqdui saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq aqjox-aer yadaef-eu nga laer aertaq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu yawdoer jeq, maershuir shuir-eu jeq, nuima maqdawr-eu jeq, janrghae-eu jeq, myavnav-eu jeq, dawqdoer ngaeq-eu jeq, yabyaerdzae-eu mae. Miqyaer aer-eu, khoerlof-aer maqmr ni, aerkhawf zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu lof-aer, nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu aqcoer pyeuf-eu yaerdawq-anr dawrmawf-awq. Dawr nar-aq, nawmaf huiqlar manrlar taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer nawq-anr kakhof-eu lafkhoer bihuiq bimanr lar mawf-eu mae. Nymq-mr nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-euq nar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr yawkhav-aer mawf-awq. Nuima zif-awr laqkhaq caertavni yaerdawq-anr maef-awq. Dzeurlaf ngae, ngar Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani yamawr-euq ma. Aqyawfmaf Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu nuima anr duidui-awr, maqsiq nya-eu jeq narhaq-eu mae. Yaerbof-anr povtser haw-awr, aqmyanluf guiqlanq sar tafle-eu uqtaf, yaerbof jawr-eu mae. Ngar heudeuq-anr yamawr-euq-aq, laqkhaq caer duidui mir-a. Miqyaer-euq yaerdawq-anr aqdir maef-awq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16-anr aer-eu, Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bisanr lar-awq. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq, jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq-anr ghoeghoe-aer tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr car car-aer jaceuq-awq laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzaqdaev-eu maqbaw-eu lof-aer maef-awq. Nawr shiqshaq jir paw dzaq-eu jeq-anr loq-eu navmaqtser loq-awq. Heudeuq nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq bipyeuf-awq. Khoernar-aq, nawqnae kharmr-euq yawqjeq navluf muiqlar sanrlar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3-anr guiqler nya-eu mae. Heu-aq, nawq-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-euq nuijan hawr-eu daefzir-anr bihuiq bimanr lar naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq yaerdawq pawnae ngamaf byankuf-eu lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu ma. nuighaq maqbaq ni ghaqkhav lar-awr, ngamaf nae mr-euq yawqjeq navluf muiqlar sanrlar-awr, yawmuiq jawrshar dov-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu lof-aer, nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu yaerdawq-anr dawrmawf-awq laer aertaq-euq mae. Dawr nar-aq, nawmaf huiqlar manrlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu lafkhoer bihuiq bimanr lar mawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsawrkhav yakhav lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq nae tsawrkhav khavlar nya nga laer aernar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq dzaq-awr, Miqyaer-euq yaerdawq narhaq-eu gar nae aqdui saflar paw huiqlar manrlar nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui yawqjawr navluf saflar paw huiqlar manrlar mawf-eu nuima ya anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer uqtaf, Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr povtser haw-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq yadzaw-eu mae. Heu-aq, aqdui saflar paw huiqlar manrlar nya-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.